Stop playing. Okay, Buddha yokuqala. Okay, Buddha yokuqala. Siphisi ntwa. Siphisi ntwa. Endiyabuza siphisi ntwa. Example khona babeno bangebuild-up. So, siphisi ntwa. Siphisi ntwa ndiyabuza siphisi ntwa. Siphisi ntwa. Ndithi ndiyabuza siphisi ntwa. Hayibo Buddha uyandibuza ziphi izinto. Ndinemali ndinosinde ngifuna izinto. Bendifuna urest aphatha izinto. Apha ekhasi bayakhala bafuna izinto. Hayibo njani ufuna izinto. Ufuna izinto. Yo Drippers anaplan umtshitho ukhala ngani kodwa ufuna izinto. Ufuna iklasha. Hayibo wena ufuna izinto anazinto. Yo hayi izinto. Hayi izinto. Hayi izinto. Ziphi izinto. Ziphi izinto. Ekusaya isipito. Mame ngocash funa umgubo. Cash funa umgubo. If ufuna imali ngizokufakela saphi izinto. If ufuna imali ngizokunika saphi izinto. Ekusaya isipito. Celela umbhidlo anike noba ngumgubo. Funa noba yi-pilldog noba yi-pin pop. Funa nje udosa apha emalanga njengomgubo. Zinto. Ziphi izinto nofuna isihloko uyako udlala i-hip-hop. Bheka isihloko ufuna nto nofuna isiminof. Akho loo nto uyaxoka ukwi-pin-pop. Hayi mfana zapha izinto ndisabuza ziphi izinto. Akho loo nto uphi vele nthini ulayi. Ngale ngane idlala pha emalika. Iyaxoka ndizoyidonsa njengencasa. Yo ziphi izinto vele ziphi izinto ndisabuza nje inamo ziphi izinto. Yo ziphi izinto. Ziphi izinto. Ziphi izinto. Namo ndisabuza ziphi izinto. Ziphi izinto.